Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Balik lagi di channel saya, Walis Variasi. Kali ini saya akan berbagi tutorial lagi untuk pemasangan klakson di Vario 125 ataupun 150 yang new. Ini masih bawaan klaksonnya, nanti di upgrade ke klakson Denso. Ini bagian yang udah dibongkar. Nanti salah satu klakson ada di sini, dan satunya lagi di sini. Ini klaksonnya. Masih baru. Klakson bawaannya dicopot aja. Nah, untuk bagian kabel ini bisa dipotong atau langsung disambungin kabel. Untuk kabel saya pakai AWG ukuran 22. Dikasih heat shrink. Ini kurang lebih segini, nanti relay ada di sini. Nah, ini untuk pemasangan klakson yang sebelah sini. Seperti ini, ketika stang belok mentok, dan ini juga nggak nempel di bagian belakangnya, nggak nempel. Oke, ini udah terpasang. Untuk ground bisa pilih salah satu ya, ground atau sini, dan yang satu lagi masuk ke atas. Ini output dari klakson. Ini kabel bawaan yang tadi disolder, bawaan klakson 2, dan ini input arus. Untuk input arusnya saya ambil dari ini laser kabel warna hitam. Ini harus positifnya. Untuk selanjutnya pemasangan relay. Untuk relaynya saya gunain relay yang ini. Kalau buat klakson ini kuat ya.
dan juga awet. Nah, untuk jalurnya ini yang bawaan, yang merah 2 ini bawaan dari klakson. Ini masuk ke sini kayak gini. Untuk arus 12 voltnya. Ini tengah, ini 12 volt. Ini kabel bawaan klakson masuk ke kanan kirinya 8586. Ini kalau di relaynya berarti 30. Nanti output klaksonnya di sini. Ini kabel output klakson. Ini bar klakson satunya yang di sini. Tes. Untuk relaynya dibungkus seperti ini, nanti ditali tis di sini. Klakson yang satunya, jadi di sini posisinya seperti ini. Pasang dulu buat bawaan. Ini dilepas dulu.
baut sini. Dikencengin. Ya tetap barang, ay. Ini masuk. Oke, ini udah selesai, tinggal dirapihin pakai cover. Ini juga nanti dipasangin covernya. Semoga video ini bermanfaat buat yang menonton.